ufuna ukuthotyela uThixo. Atsho noma kuthiwa uvuke ekuseni uthandaze ekuseni ngo-12 o'clock, phinde ngo-3 uthandaze, phinde ngo-6 o'clock uphinde uthandaze, phinde ngo-9 uphinde ngo-12, phinde ngo-3 mina uphinde uthandaze, uphinde ngo-6 emalanga uphinde uthandaze, phinde ngo-9 ebusuku uphinde uthandaze, phinde ngo-12 o'clock uphinde uthandaze. Jonga ukuba amthobeli uThixo, amthobeli uThixo. Jonga mnasekhaya, wenza nje ngovele walala wena, uvuka sazi uphangele, wenza yonke uzenzayo. If uzawuqhubeka usenza izinto ezingafunayo nguThixo, uThixo akawuvi umthandazo wakho. Ndandithi xa ndithetha nathi abantu bakhe bathandazele ukwazi uThixo, bathandazele ukuThixo abatyhilele iindlela zakhe, imithetho nemimiselo yakhe, izinto azifunayo nezinto angazifuni, bathandazele uguquka. Osaziyo ukuthi yena ngumoni, osaziyo ukuthi yena unesono esimohlulayo, athandazele uThixo ukuthi amnike amandla okumela okwenye, oThixo amongezelala amandla okumelana nesi sono simohlulayo, atsho futhi esibaleka if it is be. Ayibaleki into esisono, ayibaleki into esisono, bakufuneka kube njalo, ayibaleki, angasondeli. Hayi, ndiyafuna ndiye kutywala kodwa uya ethaveni, hayi ndiyafuna ndiye kutywala kodwa uya ethaveni. Hayi, ndiyazazi mna ngesono soba ndiyahleba kodwa uba khona kwindlela mntwana futhi naye akhomende. Unosuka kulaa ndawo nehlebe ntwana. Hayi, andixoleli, ndifuna unakazela ndingaxoleli, kodwa qala kwakufika idimoni ethu, uyabona ubani wakwenza into ethile, nguye uzawuphinda athi, yho, yabona soze ndilibale into endayenzwa nguMalibongwe, soze ndimxolele. Kuthiwa entliziyweni yakhe kodwa uthandazile, wathi yena ucela uThixo endabaphikise la madimoni afika athi kuye. Uyabona uMalibongwe wakwenza into ethile ngo-96. Hayi, mna ndiyafuna ukwehlukana namakazana, kodwa aphinda loo mntu lowo yena qala uyahamba late, aphuma apha endlini yakhe aye enkazaneni. Ndiyafuna ukwehlukana namadoda, kodwa loo mntu uyakwazi usuka endlini yakhe awatsaphelane ne-boyfriend yakhe a-out. Akayibaleki, adilithe kwanumbers, athi ngoku ndizawufika. Xa kufika la Satani, la madimoni athi kuye i-boyfriend, i-girlfriend, athathe ilizwi likaThixo alifunde, aguqe, afunde, athandaze. Akayenzi loo nto. Xa kufika nayiphina into embi sisono, akenzi inzame yena zokuba asuke kuyo ayibaleke. Uyayimamela, ayilandele, ayenze. Ayenze. Omnye ngabe uyafuna ukuthi ohlukane nezibhruku, kodwa yena akazitshiseza nazo, athenge iloko. Athi bona ngoku ndidiniwe, uSathane udlalele ngam, ndiyazitshiseza. Acele lokho nakwabanye abazalwane. Usahleli lazo apha erumini, mane ezingqiba. Hayi, Thixo akandoyiseli. Hayi, Thixo akandoyiseli. Hayi, imoya ingcwele awukathethi kum ukuthi mandehlukane nebhruku. Lembi kuthetha kamoya ingcwele. Ndandishila nathi abantu abazi kwamoya ingcwele, abazi kwaThixo, ngoba bebazi uThixo, bezayazi indlela uThixo asebenza ngayo. Ngokumazi uThixo, ngokumazi uThixo ukuthi uyi-creator, ngokumazi indlela asebenza ngayo. Uyazi indlela asebenza ngayo uThixo, uzakwazi ukuthi xa kufika eMan City kuthetha uThixo. Ndithi abaqowuta nantsi ivesi phaa, kuthetha uThixo. Singathethi. Hayi, kaloku unceda kaYeremiya 33 sixelela thina ukuthi senziwa abalindi. Abantu abanayo sibaxelele ukuthi fumane ngapha. Nantsi indlela uThixo afuna. Kodwa uThixo ke ngoku, if thina siyenze loo nto, igazi labantu ebuso esandleni sethu. Njengomlindi, ndizowonisha, ndizokwazisa abantu, ndizele ukuzosisa abantu kuSathane beze kuThixo. Igama lenkosi Yesu malibongwe. Akekho umntu uzathi akevanga. Yabona njengoba abantu bebhizi behlabisa inyoka besenza yonke le nto bayenzayo. Ndiyaphinda, khona imini ezayo. Abantu ndandithina umntu uyifaka athathe i-action akenzi nanye into yena ezinzame zakhe.
athi yabona konke ndiyasuka kule nto. Thixo ndicela unongezelela amandla. Hayi kuthiwa ngaba usamamela amadimoni, usathobela amadimoni. Thina nathi kuthi khonza nokuthobela amadimoni. Jonga yile yokuthi athi sithi enza kanje nawe uvele uyonwabele lento yenzayo ongenasazela kuwe sithi hayi na uhlale phansi uthi angekhe ngiphume ndawo ndiyotsheka la girlfriend, angeke ndisuke ndihambe ndiyofuna icuba. Khabana nayo, phikisana nayo, liyakufika laa dimoni yecuba, yotywala, yamankazana, yentlibendwane, yemisindo, yeenkani neentzondo, nayo yonke enye into engenye nendlela yokunxiba nendlela yokuthi wena uthi abantu besithi kuwe uThixo uthi ezini lakhe makuhlukane neenqondo eziyaya uthi bazawuthini abantu. Le nto yenzeka kuSawule, wathi ndoyike abantu mna, ndoyike abantu, kodwa iyalelwe nguThixo. Uthethela abantu bonke kuwe, kuthetha uThixo. Wena wathi uyoyika abantu, wathi wena bazawuthini abantu basekhaya xa ndizosuka kule nqolo lezinyanya? Bazothini abantu icawa yam xa ndiphuma kule cawa yam ndiyibonayo ukuthi ayenza intando kaThixo, ayenza intando kaSathana? Bazawuthini? Sendinale position nje ngoku, hey, ndizawuthini kulo mfundisi? Ndizawuthini xa ndixelela umama uVice bana hayi mna ngoku umama mna ngoku mna ndiyekile, andifuni uba nana apha enkonzweni uba yile ntombi yomanyana, andifuni uba lolu dodana na ngoku, ndiyaphuba ngoku mna ngoba thina apha thina siyenza intando kaThixo. Hayi uzawuthini? Soyika abantu kunoba soyika uThixo. Wathi uSawule wathi mva uzothetheleka sithi hayi ndoyika abantu, uthi ndoyika namajoni. Yile vesi iyasibonisa nje ukuthi 1, thobela uThixo. Bayeka abantu benza into yabo. Wena mela le nto uThixo athi kuwe yenze. Imele ndaphuma ndindedwa namhlanje ekhaya elalini, zange kufike nokuthi bazawuthini abantu xa ndizokuyeka amasiko neebhokhwe notywala nayo yonke le nto indlela kuphilwa ngayo nezi ntsango ndizitshayayo necaba bubomi obububo obuthandwa ngabantu. Ndaphuma ndedwa, zange ndicingele abantu, ndoyika uThixo, ndacinga kobomi bam ngoba ndibonile buthe saa ndisenza ukuthanda kwabantu, ndilandela isininzi, bathi saa ubomi bam, noba abanye namhlanje ubusathe saa ngenxa yokulandela abantu, ngokulandela isininzi, ngokoyika abantu, ngokulandela imithetho yabantu. Esiye ezicaweni. Hayi loo nto sekhaya, noba nganayo ifotshuni yakho ubheke emsebenzini, utsho wena ngokwakho uthi inkosi ikusikelele. Hayi uthi wena inkosi indisikelele, ndinomsebenzi, ndisebenza kwarhulumente mna, ndinemoto, ndinendlu yam, inkosi izisikelele. Jonga, ngiyayiphinda le nto, uSathana uzenza ingelosi yokukhanya. Jonga uSathana, hayi jonga, angakuniki uSathana ne-10 million as long umphefumlo wakho ungowakhe. Usuthi hayi sikelelekile mna, ndina yonke into endinayo, ndivuka ama-cornflakes, bacon and eggs, ndihlele nemali ebhankeni. Sathana ndikunikile irayithi, hayi Sathana akunike. Yazi ukuthi awukhonzi Thixo wena. Khonza mna, ungowam. Athi ukhonza mna wena, ungowam. Noma mntu esikayo ngoba kwathiwa uyekile utywala, uyekile utshaya, uyekile ujola, awujoli, uyaya ecaweni uthi usilisiwe. Usalithanda ihlabathi nezinto zalo ungokaSathana. Ajonga, basathanda izinto zehlabathi, ingqondo yakhe isehlabathini. Ukhona xa kusithiwa kukuyiwe ezipatini, nantsi ishow kaJudy Butcher Whitney, nawe ukhona. Abantu ngapha bayimigidini kuya kwisoka, ukhona. Jonga, wena ongokwaSathana, ngoba zonke ezi zinto zehlabathi zibonakala zintle
zenziwa ngabantu bonke. Zizinto ezisuka kuSathana. Sathana soze ayenze into yakhe ibukeke ukuthi le isuka kuSathana. Izawuba ntle, ibukeleke intle. Hayi intle, zintle izinto zikaSathana. Yabona nje abantu bahlala endlini ezinhle, bahlala kumnandi, kuphakade imisebenzi emihle, bantu basikele uThixo kanti basikelele nguSathana bengazi. Ngoba umuntu onezinto zonke akamhloniphi uThixo. Abantu abanobutyebi, inhliziyo yakhe iba lapha, kanti uThixo ufuna inhliziyo yakhe ibe kuye. Inhliziyo yakho ibe kuye. Jonga indaba esiyana ufuna ntanci mkani mazwe nobulungisa. Uthi apho bukhona kukhona ubutyebi, uthi nenhliziyo yakho ilapho. Apho kukhona ubutyebi okanye ithi nenhliziyo yakho ilapho. Ndifuna le siyazi ukuthi ithi iBhayibhile angeke usikhonze iinkosi ezimbini. Uyakuyithiya le, uyithande leya. Ithi uyakuyithiya le, uyikhonze leya. Yile nangoku siyaziyo ukuthi abantu baxabise kakhulu izinto zabo, bakhonza izinto zabo, bamthiye uThixo. Matthew chapter 6 verse 19. Matthew chapter 6 verse 19. Ze ningaziqebeli ubutyebi emhlabeni, apho konakalisa inundu nomhlwa, nalapho amasela aqhekezayo ebe. Verse 20. Koko ziqebeleni ubutyebi ezulwini, apho kungonakalisa inundu namhlwa, nalapho amasela angaqhekeziyo ebe. Nansi verse 21. Kaloku apho bukhoyo ubutyebi bubini, yoba lapho nenhliziyo yenu. Apho kukhoyo ubutyebi benu, yoba lapho nenhliziyo yenu. Athi Yesu Kristu ethetha uthi ngekankulu uba isityebi singene kumkanini bamazulu. Abantu abazizityebi bonke, abantu abaneento zonke, iitshansi zoba zibengene ezokweni zimbalwa kakhulu, ngoba inhliziyo yabo isebutyebini babo, bakhonza ubutyebi. Kaloku inhliziyo yakho ngathi ibe kuloo nto ukhonza yona loo nto. Ndisentliziyweni namhlanje ndayiphinda le nto ilapha entliziyweni. Ithi apho bukhona ubutyebi benu, yoba lapho, yoba lapho, yoba lapho inhliziyo. Uthi iza kuba lapha inhliziyo yenu wabutyebi. Abantu namhlanje baziqobela ityebi emhlabeni. Abanaxesha kaThixo abantu. Nomthandazo wabo, umthandazo nje 2 minutes. Hayi Nkosi yam, Nkosi ndicela ingcine ndikhusele. Hayi xesha angathandazi kwawuthandaza akavuka ahamba kuthatha imoto akahambe kangathandazi. Kodwa uzaphinda uthi Nkosi Yesu Kristu inkosi. Namhlanje ndiyaphinda ndithi masiphume kwimfundiso zobuxoki, sifune iNkosi uYesu. Siphume kwizinto ezenziwa ngabantu abaninzi, siphume kwisininzi, siphume kwizinto ezenziwa ngabantu abaninzi. Masiphumeni. Uba umntu ufuna ubheka ezulwini, makasuke kwizinto ezenziwa ngabantu abaninzi, enze ukuthanda kaThixo. Phume kwizinto zonke ezenziwa ngabantu abaninzi, enze le ifuna kuThixo, le inabantu abambalwa. Amen. Jesu Kristu uyinkosi.